okoborwa ng'a aye nomoamerika, egento egetang'ani ogokora nogwancherana ng'a inche okoborigwa ng'a aye nomoamerika, neba kore omogusii buna abagusii ntobwate abange sana bare chinsemo chiria, nigo okoborigwa ng'a aye nomoamerika gwateba ng'a inche nomoamerika. Yes. Iga ekero gwateba ng'a nomoamerika mbari komanya ng'a gose nkara ki obwate gose ninki, naye ogoteba kwago. Onye omosike Sairi oyo barire ng'a ere nomonyaribari, Ng'ai oroche torasoere buna intwe abanto bare tokorwa third parties toche komotebia ng'a yaya tore omonyaribari koba otairoirie gekora ere bweka omonyene oeassociatire otebe ng'a inche nomonyaribari. Naki nagotebia oyominto Aroni iga, Zaire nabwate obosibore koba nyaribari, ekiagera monto oyio okomotanga taba nyaribari, because one, registration yaye nyaribari, and even by birth, Zaire inche nimbaete buna akinire gocha gocha noiboreire iga Gusii. So, Nyaribari. Nyaribari are. Eh, lakini egento na ntagete ong- ong'igwe buya mono. Chinyomba nchire chiaito tobwate chia Nyaribari. Eyio bono etari eyemo ase chinyomba chiria chia Zai ya Zaire. Lakini Zaire nabwate obosibore. Nabo akoboria ekerogo Nyaribari because ere noo aiboire anye Gusii iga iga noo aiboire Gusii iga and is a Kenyan by birth. Mbuya mono sana omosike Joshua Nyabengi, omosike Apoko.